alles Geld, wo jetzt dann immer, ich denke schon alles Geld sind, wenn nicht Geld ist, wert alles Geld, sage ich dann immer fein Deus haben. Dann mag noch, es wäre ein Weg anfangen, ich lang kein Weg mehr gravid. Ich sehe hier Schattenbaum, ist so heiß. Dann wirklich noch, es wäre anwesend, was ich machen darf. Muss ich dann noch ganz overkijken. Ein Daumen Like auch geben, schreibt hin. Kan je compartilheren met wem ze willen. Dank seu like, inscreva-se, compartilhem com quem quiserem, com os amigos e parentes. Então, dann vamos los, né?
Hier ziet het zo'n groot smeermelonen aan. Kijk eens even hoe groot zijn de. Die heeft zo'n smee wanneer dat rijp is. Is een nabekmank. Dat is zo ik. Maar ik doe die ook wijzen hier. Kijk eens hier. Hoe groot is die? Weer het houtdekken mee wat de zon dan hierop schijnt. Hier liggen nog weg. Hier ligt de aan daar. Hier liggen nog weg. Ik zie wat ligt hier van groot smeermeloon. Kijk eens bloos. Wat smook. Mijn bladderkool, daar staat hier ook nog helemaal. Ik heb het met leus binnen kapot gemaakt. Maar ik heb het met detergent en met water overvleet. Want dan is het niet kapot gegaan. Oh, wat schön. Dit zijn die bladderkool wat zo'n hele blij heeft. Hier staat nog meer. Hij heeft nog zo'n smokke blij. Kijk eens hier. Ganz groen. Oh, dit zijn die bus wat zo'n hele blij hebben. Dit is die kool. Wat heel blij heeft. Oh, ze liggen nog waar ganz tussen. Staan hier zo krachtig. Smokke blij hebben aan het schöne. Hier staat mijn mamanboom dan, maar ik weet niet of het hier wat heeft. Zo'n schöne. Dat daar zo ras groot waren, hoog. Dan heb ik hier gestrooid met zat zo. En lopen erop. Kijk eens. Een dikke stam hebben we er al. Hier is kroonboom nog. Is daar zo. Oh, dat is een klein mamang uitgroeien. Dat kregen we aan hier, aber de heren wenn ze rijp waren willen dan dauwens klik zo. Ze anders waren. Hier zit ganz vol. Kijk eens. Wenn de rijp waren willen dan kreeg de klik als we er zo'n worm in kregen. Dat is een zo'n smokkelboom. En daarbij de heren ook de mamang zo rijp waren daar zo smok. Kreeg er ook mamang aan, aber wenn ze dan rijp waren zien, dan dauwens is er regeren aan boom al. Weet je, is dat jagend hier niet, hoe is hier.
muss richtig gerade noch. Es ist bloß einfach anstrecken, mit Nase anstrecken, weil den Bart nachher will schmecken gut sein. Aber nu ist es 6 Tonnen, 15 Monate. Und es ist gut, dass man kann drehen. Oh. Schon nicht so worden, ist das nicht weil. Wir lesen dann. Naja, dit weiter weet je dan heute, dan freut mich auch, wat je da ganz overkijken hebben. Dan heb je aanwijzen de blamen, und dan van de garen kraamt. Dan wat tuigwascht heb. Und dan wat regent hebben, ne. Und dan heb ik aanwijzen, iets van arbeid van mijn kerel, wat hij arbeidet, hij deed uitwaarts arbeiden. Ik denk jij mee aanwijzen voor hem zijn arbeid, aber dan laat je niet graveren, ne. Da habe ich Angst, ne? Wenn man da auch nicht rübergraviert, ne? Und dann das stiehlt alles der Hof so. Aber wenn man bloß auf der Minke sind, hängen rüber filmieren, das nicht am Gravieren gewesen. Aber da löse ich dann auch mehr Angst, ne? Und das respektiere ich auch dann, dass wenn da Angst habe, dann darf ich auch nicht filmieren. Ich denke, mehr gewesen, was Michael Arbeit machen, das hat auch Schmuck Arbeit alles machen, Porträt machen, das hat alles so Schmuck. Und da ich aber gewesen habe, auch hat ich mehr Arbeit machen. Und dann mag ich auch das auch nicht filmieren lassen, weil ich habe ihn gewesen, ne? Sie dann auch schauen, als wenn man das filmiert, ne? Dann wenn auch sie nicht ist, dann haben sie es dann auch nach Hause, ne? Ja, ich denke mehr anwesend von meinem Kerl, seine Arbeit hier, der das ja in Kegel hat verlangt. Aber das ist nicht alles so, ne? Das ist einzig nicht, das kann man dann alles nicht so filmieren, ne? Naja, das wird jetzt dann der Weg heute auf eine schöne Reihe kommen, aber nun ist es wieder so traurig. Wir werden bald kein Wasser mehr. Wir müssen auch Wasser sparen. Aber wenn der Herrgott will, dann regnet, wenn eine gute Reihe kommt werden. Dann hilft wieder Wasser. Immer fein aushaben. Ja, und dann, naja, dann darf ich auch Like auch geben, schrift hin. Dan kan je compartilheren. En dan dá seu like, inscreva-se, compartilhe. En dan bat aan het maal. Dan alle abraços. Dan bat aan het beetje. Tchau.